Мағжан, поезд. Поезд, да не. Даусын салу керек, жалпы түрмен келтіру керек. Поезд бұл, науш ме? Тағыс деш, тағыс деш. Жек болсын. Тамаша. Жоқ, деп, бәрі бір нәрсе қосылды ма деп қалдым жағында. Сендіріп тастай ма, байқастай ма? Я, сендіріп тастай. Жоқ, андай, реально өзің істеп атсың ба, или жоқ бірі, сен қосып атсың ба? Ой, қойыңызды істей. Жоқ, серьезно бе? Былай екен қол. Дем жетпей атыр, ше? Қошеметтерің, достар. Айыртсасы. Ше, дем жетпей атыр.